Hnub no kuv pom ib qho clip no nyob hauv TikTok, nyob TikTok, nws kuj zoo coj los rau peb kawm thiab. Es cov ho tsis nyiam kawm los tsis ua cas, cov tias nyiam kawm no los kuv lam muab coj tso rau peb mloog ua si, peb kawm ua si na. Nws kuj yog ib yam zoo kawg nkaus rau sawv daws thiab yog cov nyiam kawm na. Nws muaj kev phem kev zoo nyob no tib si na. Tus sister no nws qhia tau zoo kawg na, tus sister no na. Es peb lam mloog na, lam mloog kev lom zem xwb no na, kev funny kev lom zem ua si xwb. Tus tsis nyiam los mloog zoj, yog tsis nyiam ces tawm mus no tau na. Ho yog tias tus ho nyiam no los peb lam sib kawm peb mloog na, saib nws lub tswv yim nws yuav hais li cas, saib nws kawm tau nws yuav hais zoo li cas saib peb puas nyiam. Raws li kuv tus kheej mas kuv xav tias yog ib qho kev kawm nws peb luag cov no luag mus kawm tuaj los na, luag pes tshwm nyiaj tshwm txiaj kawm tuaj los lawm, luag coj qhia rau peb dawb xwb na. Ces luag los khos xas nas muag luag tej khoom tej no thiab xwb no na. Tej kev kawm no mas peb kawm laus peb kawm tuag los yeej kawm tsis txaus li na. Hais xav kom phem mas tib ntsais muag xwb yeej phem lawm na. Uas peb ua neeg nyob no ces peb yeej muaj qhov zoo li ntawd. Es sawv daws kawm na, kuv los kuv yeej tseem xav kawm kawg thiab. Laus lawm, yuav laus tab sis mas kev kawm no yeej kawm tsis txaus kawm tsis dhuav li na. Yam zoo ces khaws cia yus lub siab lub ntsws, yam phem kuj pov tseg tsis ua li cas. Luag twb qhia dawb rau yus xwb ne, luag twb xiam nyiaj xiam txiaj lawm, luag twb qhia dawb rau yus xwb. Yog li ntawd tus sister no qhia tau zoo kawg na. Peb mloog, mloog seb nws qhia tau zoo cas. Ib me ntsis thaum kawg no kuv mam li los qhia rau peb ntxiv na. Kuv mam los qhia rau peb ntxiv, kuv mam los hais rau peb ntxiv na. Es sawv daws mloog na. Hello, nyob zoo, nyob zoo peb txhua leej txhua tus na. Txais tos txhua leej txhua tus los koom me paj zaub qhov live show hnub no na yom. Txais tos txhua leej txhua tus los koom rau me paj zaub qhov live show nyob rau uas hnub no na, ok, nyob rau hnub no. Zoo siab txais tos nej txhua leej txhua tus na. Hnub no me paj zaub yog rau lub huam qhov los yog tias qhov live show hais tias vim li cas poj niam zoo nkauj ua luaj, muaj me nyuam txim txiaj ua luaj los txiv neej pheej tseem ua laib los yog tias ua hluas nraug ua luaj. Los hauv no ua ke comment hauv no thiab los share tas pais, ib leeg ib share tas pais na, ib leeg ib share tas pais. Leej twg los lawm no ces hais nyob zoo rau me no yom, hais nyob zoo rau me os na. Nyob zoo hnub tshiab muaj moo. Hais tias nej hais tias twb mus rau yav tsaus ntuj lawm nawb, ces tab sis mas yeej tseem tsis tau lig li thiab. Xav tias hnub no yuav los rau nej ntxov ntxov tab sis kuv tus me nyuam na yom, nws muab qhov ncauj loj dhau lawm ces kuv tseem mus coj nws mus hoo maum lawm ces kuv tsis tau los ntsib peb na, ok. Ces hnub no na yom, nag hmo ces mus xa khoom los, nag hmo ces mus xa khoom rau sab Meskas teb lawm ces tsis tau los ntsib peb thaum yav tav su. Ho uas hnub no no ces me nyuam muab qhov ncauj coj me nyuam mus hoo maum lawm ces tsis tau los ntsib peb. Ces uas tam sim no no ces mam khoom los ntsib peb na, ces xav hais tias tsaus ntuj mam ntsib peb thiab no na yom, tab sis mas vim hais tias tsaus ntuj ces haj yam tsis khoom li lawm thiab lauj no na. Ok, nej thiaj li los lawm no ces hais nyob zoo, txhob nov qab kom like kom share tas pais. Kuv yuav los qhia rau peb cov poj niam kom peb txawj hlub peb tus kheej thiab peb txawj hlub peb tus txiv na. Ok, peb ua neeg nyob ces hais tias yog koj tsis txawj hlub koj tus txiv ces yuav muaj lwm tus los hlub koj tus txiv lawm os. Yog koj tsis txawj hlub koj tus txiv ces yuav muaj lwm tus los pab hlub rau koj tus txiv lawm na, pab hlub koj tus txiv lawm na. Yog li ntawd, koj yuav tsum tau paub hlub koj tus txiv, tab sis koj yuav hlub li cas thiaj yog chaw, yuav hlub li cas thiaj yog tias hlub. Leej twg los lawm ces hais nyob zoo na, txhob nov qab kom like kom share. Tam sim no me paj laub tab tom share. Mloog na, zoo nkaus nws tseem share tsis sub no. Hello, tau rau leej tau yim leej na. Vim li cas txiv neej twb muaj poj niam zoo nkauj luaj li, muaj me nyuam txim txiaj luaj li, tab sis mas ua li cas pheej tham hluas nkauj tag mus ntawd li, pheej tseem ua laib tag mus ntawd li. Tham qhab hais tias tus poj niam uas nyob tom tsev tseem zoo nkauj tshaj tus hluas nkauj uas hnub no nws mus ntsib lawm, tab sis vim li cas nws ho nyiam tus hluas nkauj ntawd, tab sis nws ho tsis xom cai tus poj niam tom tsev lawm. Tham qhab hnub no lawv twb luag lawv lub neej laus lawm, lawv twb muaj ua txheej ntxwv tib si los lawv xam maj tias nrauj tau tib si, yog vim li cas? Los mloog qhov live show no kom zoo zoo na, koj yuav paub tias yog vim li cas koj puas tsim nyog yuav hloov koj tus kheej los yog hais tias hnub no koj tus txiv neej nws yog ib tug zoo no, koj puas tsim nyog yuav yuav nws ua koj tus txiv lawm? Tsis yog qhov no kuv los qhia kom nej sib nrauj na, kuv los qhia kom nej ua paub txog nej tus kheej thiab paub txog nej lub neej zoo tshaj qhov no xwb os na. Yog li ntawd los lawm ces leb cuaj tuaj, yog leej twg nej xav muaj hmoo thiab leej twg nej xav kom nej tus txiv hlub nej tshaj qub na, kom leb cuaj tuaj los yog tias los lawm ces share rua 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 tawm pais na, share rua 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 tawm pais na. Kuv ntsia tau tias qhov live show no ces qhov live show uas tsis yuam kev rau nej li na, tsis yuam kev rau nej li os cov me hlub. Vim hais tias nej coob leej coob tus nej comment los yog nej hu tuaj kuv tias me, es yuav li cas txiv neej thiaj nyiam lawm? Dhau ntawm qhov tias yus ua zaub mov qab lawv noj los dhau ntawm qhov tias yus twb tu cev zoo nkauj rhib tib si, tab sis vim li cas kuv tus txiv sij tseem tham hluas nkauj luaj li, es kuv tsis paub tias yog vim li cas li os me, pab qhia seb no na. Ces hnub no me Paj Zaub thov los muab qhov live show no los qhia rau nej tus toom tus ceem hauv no hais tias yog koj tau ib tug txiv uas nws zoo li ntawd los yog tias nws zoo li no, tsis tsim nyog koj yuav hlub lawm los yog hais tias koj hloov tsis tau nws lawm, es koj tso nws yuav zoo dua rau koj lub neej no na. Los lawm ces share na, share rua rua, share rua rua tawm mus na, share rua rua tawm pais na. Lawm, nej tsis xav nug kuv ib qho me dab tsi li los? Los yog tias nej tsis nco kuv ib qho me dab tsi li los cas? Nej puas xav kom kuv los pes pais, yuav los qhia rau nej ua ntau qhov ntau yam hais txog ntawm qhov poj niam yuav li cas txiv neej thiaj xav hlub, txiv neej yuav li cas poj niam thiaj zoo nyob, nej tsis nyiam los? Cov no txiv neej yuav kov qhov twg poj niam thiaj nyiam, txiv neej yuav kov qhov twg poj niam thiaj zoo nyob. Tias nej qhov no ces nej coob leej coob tus nej hu tau kuv app, hu hauv Messenger rau kuv heev, tab sis kuv tsis tau khoom teb nej vim tias tsis yog hais tias, kuv qhia nej tias tsis yog hais tias yuav ib qho me me xwb yog tias hauj lwm na. Me Paj Zaub qhia nej paub hais tias ntau qhab tos heev na. Nws muaj ntau qhab tos na, nws muaj qhab tos ne, koj yuav nwj tog twg tuaj tog hauv tuaj los yog tog saud los pais. Nws muaj tog uas no tuav loo los pais los yog hais tias tog maj mam maj mam maj mam cuag yam miv nas sib tawb. Nws muaj ntau qhov na, nws muaj ntau qhov na, tsis yog tias yuav qhia ib hnub no tas nej xwb os. Kuv hais nej tias qhov hais txog dab kev sib hlub niam txiv no ces ntshe qhia tas tiam los ntshe tiam yeej tsis tas li lawm, vim tias nws haib dhau, muaj ntau qhov haib dhau na. Ok, yog li ntawd, ok, nej los muaj tus comment kuv ne, txhais tau tias nej tsis nyiam kuv qhia tias kuv pab qhia, tu siab tshaj. Puas nyiam kuv qhia os? Tsis nyiam kuv qhia ces xyov tias kuv pab qhia os. Hauv no muaj leej twg xav kom kuv qhia? Muaj leej twg xav kom kuv qhia nej comment los, ho tsis muaj ces ntshe peb nyob sib ntse no xwb yom. Peb nyob sib ntse no xwb, sib ntse no thaum twg txog li es nim no 30 nas this ces peb pais. Ok, vim tias kuv tsis pom nej comment li. Nej tsis muaj dab tsi xav nug me Paj Zaub li los? Los yog nej tsis nco me Paj Zaub li puas yog? Tsis yog nco es sib nyiam sib hlub na, tsis yog nco es ua pem tias nej yuav yog kuv tus hluas nkauj, yuav yog kuv tus hluas nraug mas nyiam na. Qhov no ces tias xav ntsib nws, xav kom nws los qhia kev paub. Qhov no qhov tod no na, kev Kev uas nyiam ces nws zoo li ntawd na. Ok, nyob zoo os Hlub nco ntsoov koj. Ok, kuv pom koj lawm Hlub Nkauj Hmoob Vaj. Ok, kuv pom koj lawm Hlub hais nyob zoo. Ok, nyob zoo Daj Tiav nyob zoo na. Pom ob peb leeg los no tab sis nyuam qhuav pom li plaub tsib nyuag leej xav hais kuv xwb. Ok, kav liam txawm li cas los xij yom, nej los mloog xwb los ok, nej tsis comment los txhais tau tias nej ok tsis ua cas na. Ces kuv yuav los qhia kiag tam sim no rau nej li na. Tsis cia nej tos ntev ntev na yom, vim tias ib txhia tias nej twb maj maj paub lawm. Qhia, qhia qhov tshaj mas twb tsis tau es yuav cas nco. Ab tsi no nqaij qov, qias qov, nws nyeem. Ok, txawm zoo cas los sij xij na yom. Em nước nào, tôi Việt Nam. Kuv nyob Nplog teb os, tab sis kuv yog nkauj Hmoob Nyab Laj ib yam koj thiab. Qhov txim vim tias kuv hais lus yeej muaj ntsis ntshav na. Kuv ib tug neeg kuv hais lus ntshav tas zog na. Leej twg nej los nyob nrog kuv no ces nej yuav tau ua siab ntev na yom. Leej twg nej los nyob nrog kuv no ces nej yuav tau ua siab ntev. Ok. Hello, nyob zoo os, nyob zoo nej txhua leej txhua tus na. Hello, xab npaj di nyob zoo nej txhua leej txhua tus. Los kom coob coob, los kom coob coob, tau plaub caug leej lawm, los kom coob coob. Ok. Hnub no no ces Meb Paj Laub yuav los rau hauv qhov tias vim li cas muaj poj niam zoo nkauj luaj, nim no muaj me nyuam txim txiaj luaj li, tab sis mas tus txiv sij ua laib luaj, tus txiv sij tham hluas nkauj luaj li, yog vim li cas? Ok, Tiag tiag hais tias thaum nej los rau no na ces kuv xav kom uas nej muaj ib txoj kev xav hais tias ok, xav mloog Meb Paj Laub piav thiab no na yom, mas peb thiaj mus tau ib txoj kev na. Ho yog tias nej los rau no yog nej, nim no nej tsis thwj li kuv na yom, ces tiag tiag nej tias nej txhob los zoo dua vim tias nws yuav nkim nej lub sij hawm thiab nws yuav tsis txais dab tsi rau nej na. Ho yog nej zoo ib yam hais tias nej, zoo ib yam tias nej xav ua ib txoj kev kawm na mas nej los nws yuav zoo dua rau nej na. Ho yog nej xav tias lam los saib nws ua niag dab tsi xwb os no na, ces kuv xav tias nej tsis los tej zaum nws yuav zoo dua thiab. Ok, no na hais mas hais phwj ntawd tab sis nej twg nej nyiam mloog no kom tsij los mloog vim tias kuv qhia tib co uas kuv qhia nej tias tib co uas mus kawm poob nyiaj nkaus xwb na. Tsis yog tias kev lag luam thiaj poob nyiaj lawm cov me hlub kuv ne, tsis yog tias kev lag luam thiaj li poob nyiaj na. Hais txog ntawm qhov qhia mus rau txoj kev sib hlub es koj yuav hais lus li cas kom haum koj tus txij tus nkawm na. Mam qhia tiag nej hais tias poob nyiaj ntau tshaj plaws li thiab na. Koj yuav ua kom koj lub neej zoo mas nws tsis yog tias dog dig thiab, poob nyiaj ntau tshaj plaws li thiab na. Ua ntej koj yuav los hais lus haum koj tus txij tus nkawm na. Ok, kuv mas nyiam tham sib ais. Ok, ua tsaug txhua leej txhua tus na. Hnub no kuv muab plaub qhov vim na. Hnub no Meb Paj Laub yuav los muab plaub qhov qhia nej paub hais tias yog vim li cas tus txiv neej ntawd ho tham hluas nkauj los yog tias ho muaj poj niam zoo nkauj tag npaum ntawd li. Tus muaj me nyuam txim txiaj me nyuam twb loj hlob mus ntawd li tab sis vim li cas pheej tseem tham hluas nkauj, pheej tseem ua laib tiag tiag li na. Hais txog kev zoo nyob mas hais qhov no vim tias ib txhia poj niam lawv thov coob dhau lawm. Kuv cov niam tsev tsev lawv thov tuaj coob dhau lawm, lawv tias mej xav qhia tias xav paub tias tus txiv neej zoo cas thiaj yog tus txiv neej uas hlub yus tiag tiag thiab. Xav qhia hais tias vim li cas es kuv lub neej twb, kuv twb zoo nkauj npaum no na, tham qheeb kuv tus txiv nws mus tham tau ib pog tod twb tsis zoo nkauj cuag kuv na, muab daim duab coj los sib piv twb tsis zoo nkauj cuag kuv na. Tab sis mas vim li cas kuv tus txiv sib nyiam tus ib pog tod, tham qheeb tus ib pog tod plaub hau es tseem ntxhov hnyo xwb na. Plaub hau tseem ntxhov hnyo ho kuv tus du dais kuv tus kheej ho du le dawb mos nyoos tab sis vim li cas kuv tus txiv ho tsis nyiam kuv, kuv tus txiv ho xum mus tham tus ib pog tod, kuv tsis paub tias vim li cas li os. Mob siab tiag tiag. Koj cov tshuaj li cas hlub koj noog cov no los noog cov twg os? Cov no yog cov tshuaj ntsaws pab kom zawm xoob qhoj thiab zoo coj khub nyiam dawb. Nyob zoo Nkauj Sua Li, hlub kuv xa khoom rau koj lawm, koj noog koj tus noob thiab lawm, hnub no nws txais lawm na. Es ua tsaug ntau rau koj. Koj noog dab tsi? Ok, na, ces uas koj noog koob no vim koob no yog koob tshuaj ntsaws na, pab zawm xoob qhoj thiab nws zoo khaub ncaws dawb tib si na, zawm xoob qhoj zoo coj khub nyiam dawb na. Ces Kooj nws yog Kooj ntsaws, ho Kooj no ces nws yog Kooj ntxuav, Kooj ntxuav pab kom Ntshaw Mos liab tshiab nruj ne. Phov! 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 Ntxhais mus pem kev loj na. Kuv nyob ze kev loj dhau kuv ntshai kuv tus me nyuam mus pem kev loj kuv thiaj qhia qw thov txim nej na. Me ntsis zoo nej los ua tsaug, ok, ua tsaug yam koj hlub. Koj kom nws muab saib seb nws puas thwj li cov koj toob kas na. Ok, ces uas ntawm no yog cov ntxuav na, ntxuav kom Ntshaw Mos liab tshiab nruj nreem zoo nkauj, tsis tsw ntxhiab, tsis tsw phem, tsis txob tsis khaus thiab. Koj ntxuav rau ces ua rau kuv cov me plaub hau hauv nws npliag npliag npliag. Kuv qhia nej ib qho me no. Tag kis no kuv nrog ib tug aib Meskas tham, ib tug aib rau sab Meskas tham, tag kis no kuv sawv ntxov kawg, kuv sawv tau 3 moos vim tias nag hmo ces nws teem txaij kuv tias, ok, yog cov koj mas ib pliag koj Messenger kuv hlub. Tag kis no ces nws teem caij rau kuv tias, nim no koj ua, koj txhob ua, koj ua nim no kuv es pab mas li hais tias npaum no npaum no npaum no moos es sawv no es ib chim yog tias kuv hu koj ces koj txais xov tooj. Vim nag hmo nws ua nim no hu rau kuv na, nws hu rau kuv thaum tag kis no hu rau kuv thaum 3 moos na. Nws nrog kuv tham tas, kuv nrog nws tham tas kuv tias, aib, cov no kuv tsis tau nug qhov tias nws muab cov plaub hauv chais tas thiab na yom, kuv tsis tau paub qhov ntawd. Ces ua nws tias, aib, kuv tias nws, aib, cov no cov ntxuav no koj ntxuav tau ua rau Ntshaw Mos ntawd ua rau cov plaub hau hauv nws npliag npliag ho zoo kov zoo xwb. Lub sij hawm koj ho ua koj tus hlub mas hnov tau tias zoo nyoos xwb na. Ces nws hais rau kuv tias, no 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 no, kuv thiab kuv tus hlub mas wb muab tej niag plaub ntawd chais tas du lug li os. No na yom, ok, tej zaum yog tus aib ntawm nyob no los kuv kuj thov txim thiab no yom, tab sis mas qhov no ces yog ib qho tias nws yeej tsis ua cas na, yog ib qho tias muab txaj kuv xav tham rau peb uas nws muaj qhov kev uas nim no lom zem me ntsis xwb yom, tab sis mas ib yam tias peb ua neeg nyob na, ib yam koj cov plaub hau no los yog tias koj cov plaub muag los yog tias koj qhov chaw mos nws tuaj plaub na yom, hais ncaj qha li ntawd na, ces qhov hais tias nws tuaj plaub los pais na yom, ces nws yeej muaj ib qho pov hwm, yeej muaj ib qho tiv thaiv os. Nej puas nkag siab qhov ntawd na? Ces hais txog qhov tias nej chais, kuv yeej tuav loo tias nej chais los mas, tab sis mas kuv tsis ua tso cai kom nej yuav chais du lug no, qhov no mas nej nyiam xwb na, tab sis mas kuv tsuas hais txog qhov tias, yam tias peb qhov chaw mos no yom, ces nws yog qhov es ntuj tshim na, thiab nws yog qhov es nws muaj los rau ntawd lawm ces nws yeej muaj ib qho pov thaiv rau koj qhov khoom na. Nws zoo li koj cov plaub hau es nws yuav yog tias nyob nyob nws cia lam tuaj los cas, ntuj yeej muab li no rau koj, puas yog? Ntuj yeej muab li no rau koj ces yog koj muab chais tas los nws yuav tsis zoo nkauj ib qho thiab dhau ntawd ces nws yuav tsis pov hwm pov thaiv tau koj lub qhov lub taub hau no lawm na. Ces koj qhov chaw mos hauv koj cov plaub hau los nws ib yam nkaus na. Ces kuv neb na nej na yom, txawm nej tus nej nyiam chais li cas los xij na, nyiam chais cas los xij, tab sis mas yog koj es tib lub do lus na yom, ces nws tsis tshua zoo ntsia lawm na, tsis zoo ntsia thiab xav nkaus tias tsis zoo nkauj na, hais ncaj qha tsis zoo nkauj, tham qhab xav kov cov plaub ntawd twb tsis muaj kov na, hais ncaj qha li ntawd na, xav kov cov plaub ntawd twb tsis muaj kov na, ok. Muaj qee zaus yus twb tej tus nkawm na yom, lawv liab yus ces lawv yuav tau muab cov plaub ntawd maj mam rho, maj mam rho, maj mam rho me me, lawv tsis tias rho tawm plaws na, tab sis lawv tias rub tias rub tias rub mus kom nws hu txog tau tias nws muaj qhov kas tias nws zoo nyob no dig, zoo nyob no dig, muaj qhov rhiab nkis rhiab nkis rhiab nkis rhiab nkis, nws zoo li ntawd na. Thiab nws muaj qhov kas tias lawv yuav kov lawv yuav xuas na yom, ces nws yuav muaj qhov kas hais tias muaj tsis mos mos, muaj tsis mos mos, nws zoo ib cov me nyuam plaub, me nyuam miv los yog me nyuam aub yus los nws zoo li ntawd na. Yog mas tseem raws li koj hais nyaj, tseem raws, ok na. Ces nyias muaj nyias ib qho pov hwm, nyias muaj nyias ib qho pov thaiv los pov koj qhov khoom na. Nyias muaj nyias ib qho pov thaiv nws los pov koj qhov khoom na. Ces kuv neb nam nej tias yog nej txiav na yom, ces kuv neb nam nej tias nej yuav txiav pees ib yam tias tus lub huam cais na, txiav saum lub pawj na yom, ua pees lub huam cais, los yog pees tus xiab xub, los yog tias pees ib yam tias koj txiav tab sis mas koj muab mam mam txiav kom lawv zoo nkauj, koj tsuas yog tias tu kom nws, Nyab Laj ces lawv tias kom gom gom na yom, ho lus Hmoob ces lawv tias tu kom nws huv si du dais xwb. Nws phwj tsis muaj qhov tias cov plaub na yom, phwj tsis muaj qhov tias cov plaub hau es nws yuav caw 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 caw, nws yuav tsa tod tsa pem, koj hnav ub ris xuab nws yuav pom tshwm zuag tshwm zuag li ntawd mas nws ho tsis zoo nkauj ib qho thiab no na. Thiab tab sis yog tias koj muab nws chais zoo zoo nkauj, cuag li tus xiab xub nws ua pees lub huam cais los mus ntawd no mas nws yuav zoo nkauj dua thiab, nws yuav pees ib yam qhov tias xab dua thiab no na. Mas kuv neb nam nej hais tias txawm zoo li cas los xij na, ha ha, cas hais tau hais no, ok, ua tsaug, ua tsaug na, ua tsaug koj los koom qhov live show no thiab na. Ces hais nyob qhov nej tias txawm yuav zoo li cas los xij na, tab sis qhov no ces kuv muaj ib qho ua piv txwv zoo yam tias tag kis no kuv tau nrog ib tug aib tham, Ces kuv yuav qhia rau peb tias yuav ua li cas yus qhov chaw mos thiaj yuav zoo nkauj dua thiab yuav li cas kom uas yus txoj kev txij nkawm nws yuav sov siab tshaj qub thiab no ntawm na. Yog tias leej twg yog nej, nej yuav muaj qhov tias kev xav hais tias ub kuv yuav muab chais los yog kuv yuav tu tso no na, ces kuv xav tias qhov no yog ib qho tias nws yuav pab tau nej na, pab tau nej, nej ua ces nej tau ua kom zoo zoo, ntshai tsam ces nej muab chais lus ces nws ho tsis muaj qhov pab tau nej thiab ntawm na. Vim tias koj cov plaub hau hauv ces nws los mus no ces nws yuav muaj ib qho hais tias nws yuav pab pov hwm rau koj qhov chaw mos zoo ntawm na. Ces txhaj no mas tus tshaj vim hais tias ib pliag, me pliag mus puag tom es kawg live xoj na yom, ces kuv mam li thov kev tso cai, kuv mam li ua khuj xa las kuv cov xeem qhab me zoo nej, nej paub tias kuv muaj dab tsi vim tias nej noog coob hais tias koj muag dab tsi na, kuv tsis paub tias koj muag dab tsi li os, kuv hnov koj hais txog poj niam txiv neej sib hlub nyob saum txaj lub chaw los yog tias txog dab ntawd, tab sis kuv tsis paub tias koj yuav muag dab tsi li os no na. Yog li ntawd hnub no kuv yuav los ua, kuv yeej los qhia lub ntsiab lus no tas nej no ces tom kawg no ces kuv mam li tham txog qhov no rau nej na. Kuv nyiam koj tham khav tiag. Ok, ua tsaug. Ok, ua tsaug na. Ces leej twg nej puas ua hub xwm tau zoo li me paj rau hais tias qhov yus tus txiv es no tsis nyiam yus thiab qhov yus tus txiv tsis hlub yus na, es puas yog li qhov hais tias lub txaj lub neej nyob saum lub txaj lub chaw nws tsis sib sov siab los yog hais tias nws tsis sib zoo nyob lawm zoo ntawd na? Koj lub txoj kev sib hlub nyob saum lub txaj lub chaw nws tsis puv npo na. Nej hub xwm tau tias nej puas ua zoo li me paj zaub thiab, nej puas ua zoo li me paj zaub xav los yog zoo li me paj zaub hais thiab, hais tias ib qho rau koj tus txiv no tham tham hluas nkauj na, ces vim hais tias neb txoj kev sib hlub nyob saum lub txaj lub chaw ces tsis sov siab lawm. Puas yog? Puas yog? Ua ntej no ces nws puas yog? Comment los rau no seb puas yog na. Comment los rau kiag no seb puas yog na yom. Comment los rau no seb puas yog na. Los yog tias tsis yog, qhov kev sib hlub koj mas tsis au li, peb au nyiaj xwb no na, ces ho muaj qhov, ces ho ua tawm lus no na. Kuv pom nej peb leeg saib kuv no tab sis mas hub xwm tau tias nkaus nej uas txawm txaj muag comment rau kuv tas zog na cov me hlub. Kom nej tias tsis txaj muag li os, txaj muag lawm. Tsis txaj muag li na. Comment rau no yog li leej twg hub xwm tau tias zoo li me paj zaub thiab li ces los comment no na. Qhov thib ib ntawm no ces nws yog txoj kev sib hlub nyob saum lub txaj lub chaw nws tsis muaj lawm na. Xav ua tus neeg txawj tham ib, xav ua tus neeg txawj tham os. Koj tias kuv xav tias ntshe tias koj xav yog kuv no, koj tias koj xav ua kuv. Es tias kuv muaj tus ua kuv lawm. Nws tsis txog koj, muaj tus ua kuv lawm na. Ok, ces ua txoj kev sib hlub nyob saum lub txaj lub chaw na, qhov thib ib ntawm no ces nws yog tsis sov siab lawm. Kuv nyob sab Nplog teb os me hlub, online, vas thim txoj online, kuv nyob sab Nplog teb. Txoj kev nyob saum lub txaj nws tsis sov siab lawm na. Yog hais tias hnub no koj tus txij tus nkawm es nws mus tham tham hluas nkauj ces koj saib seb puas yog tias koj puas tau ua rau nws zoo nyob. Nyob ntawm yus txiv neej os, nyob ntawm yus txiv neej os. Koj puas tau muab lub kev hlub rau nws mas? Muaj qee zaum na kuv qhia nej, muaj qee zaum ces yus nkees nkees tas zog, los yog hais tias yus tsuas paub hais tias ok seb nws ua puas tab laib yus zoo nyob xwb, yus yeej tsis muaj ib zaug yuav ua kom yus tus txiv zoo nyob li. Vim hais tias kuv tau hnov coob leej, coob tus aib na yom, coob tus aib nws hu tuaj rau kuv tias, me, kuv tsis paub tias poj niam lawv zoo li cas tias, tab sis mas xab phob ntawm kuv tus hluas nkauj na, ces kuv tus hluas nkauj ces kuv ua hauj lwm sab sab los los nws yeej yuam kuv, nws yuam kuv ua ib teg, mas nws mam pub kuv pw xwb. Nws yuam kuv ua ib teg mas nws mam pub kuv pw xwb os. Yog tias kuv tsis ua mas nws tsis pub kuv pw li os. Thiab dhau ntawd nws yeej tsis paub tias xyov tes kuv sab los tsis sab, nws tsuas paub tias seb tes kuv puas txawj lib thiab ua puas zoo nyob xwb. Ho nws mas yeej tsis muaj zog lib kuv li os. Nws mas kuv kom nws tuaj saud mas nws yeej tsis muaj zog tuaj saud li os. Nws mas npaj kom yus sib sib zog xwb no, es kom yus tawm tsuag tsuag es kom nws zoo zoo nyob, kom nws cov dej tawm tas ces nws zoo nyob ces tsum xwb. Me, kuv mob hlwb dhau tias xyov tias tus poj niam zoo no xyov tias kuv yuav puas laib thiab tiag. Nej pom ntawm qhov me peb hais qhov no vim tias me txhia kuv qhia nej paub tias peb cov txiv tsev na lawv tus dej txiv neej ntawd lawv on, lawv tsis toob kas poj niam los, lawv tsis muaj a loos rau poj niam. Yog nws hais kuv, tus poj niam xyov tias nws kov nws xuas kuv los kuv yeej tsis muaj a loos, kuv yeej tsis xav ua nws li as, kuv tsuas lam ua kom tas hauj lwm xwb no na. Nej puas paub qhov no na? Ces wb txwm tau tias ntawm yus tus kheej ne yom, ces yus tsuas xav rau yus xwb, yus tsuas xav tias lawv ua, lawv saib lawv puas txawj ua rau yus ces zoo nyob xwb, yog lawv puas txawj ua rau yus kuv dej tawm xwb. Ho nyob ntawm yus tus poj niam ces tus poj niam yeej tsis ua ib thib li. Tus poj niam tsuas paub tias ok, lawv ua kom yus tawm tas ces yus zoo nyob lauj ces tsum zoo ntawd xwb na. Ces ib qho yog qhov tias nyob saum lub txaj lub chaw tus txiv neej tsis tau txoj kev zoo nyob, tsis tau txoj kev sov siab. Thiab dhau ntawd, ib yam vim tias tus poj niam tsis txawj lib na, tus poj niam tsis txawj kov, tsis txawj lib, tsis txawj xuas, tsis txawj ua li lauj ces tus txiv neej ua nkaus xwb, ces rhuav dhau na. Nej puas xav tau tias yog thaum twg yus pheej noj, nej noj zaub qab zaub qab zaub qab los yog nej noj zaub tsuag zaub tsuag zaub tsuag xwb nej puas nqhis zaub qab? Nqhis. Tham qhab me paj rau me hais tias nej me tsis tshais na. Me noj mov, tab lawv ntawd hais tias plaub hais tsib hnub mas me mus noj ib tais fawm. Fawm tsis qab na, kuv hais nej fawm tsis qab. Thaum nyob thaum mas xa no mas koj nqhis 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 no, koj nqhis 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 ciaj nqhis tuag li, tab sis mas koj mus noj kiag tsis qab, tsis qab tab sis mas nyob ib ntus ces rov qab nqhis dua thiab, nam ntsoog li ntawd na. Ces yog hnub no tus txiv neej na es koj ces nws ua tag li xwb es yog koj tsis ua li na, ces nws yuav tsis muaj qhov kev zoo nyob na. Nws tsis muaj qhov kev zoo nyob ces ua li cas? Ua ntev pais, ua ntev pais, ua ntev pais, ua ntev pais ces ua li cas nws cia li tsis tau nqa koj. Thaum nws mus ntsib tus txawj txawj ua, nws mus ntsib tus txawj txawj koj, nws mus ntsib tus txawj txawj yaim txawj txawj npuav ces nws yuav cas los ntsib koj na? Puas yog? Thiab peb cov niam tsev Hmoob ces me paj no hais tuaj ceev ncaj qha tias muaj coob leej coob tus na. Ok, nej hais rau me tias me tsis paub ua, me tsis tau npuav, me tsis paub npuav li, me koj puas tau npuav koj tus thaub qhov khoom ntawd nws zoo li cas? Me liam qia qia neeg ne yuav cas npuav tau na me? Ntau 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 tas zog. Ces me paj no hais nej tias tham mas xaj, tab sis yog nej huj xwm tau tias nej qhov khoom, nej tus txiv qhov khoom no na, nej tus txiv qhov khoom kuv muab qhov no rau saib. Tus nyob twg? Tom no. Me qhia rau nej na. Kuv lam muab ib lub li no los ua rau peb saib. Thov txim, kuv lub nyob tom no. Muab lub no rau peb saib yom. Vim hais tias nyob hauv YouTube no ces tsis tshua zoo muab es tus ib los txais lam tsis pub kuv au nyiaj lawm, lam daj nej xav. Hauv YouTube ces tsis yog kuv ua kom tau nyiaj no, kuv ua kom tau kuv lub qab coob xwb. Hluas, kuv nyob laib tag kuv mam hu koj nws. Es zoo yam hnub wb tham ntawm yog tias koj au, nws tias nws au kuv peb kooj tshuaj no na, tab sis mas nws tsis tau xa chaw nyob kuv. Ces kuv tias nws tias koj au, yog koj xa chaw nyob kuv ces tas kuv hu zab nws ces nws rov qab hu los kuv. Nws au peb kooj tshuaj npauj npaim. Cov no ces yog noj kom coj khaub ncaws zoo nkauj, vim tias nws coj khaub ncaws tsis puv koj tib ces kuv nws tias koj coj khaub ncaws tsis puv koj tib, coj khaub ncaws tsis zoo nkauj ces koj tsis muaj me nyuam ces koj au li peb lub mus siv ua ntej. Koj tsis muaj me nyuam ces koj au li peb lub mus siv ua ntej. Koj mus siv tas koj qab tuaj siv koj pom hnov tau kaub ces tso ntshav khiav zoo me ntsis lawm ces koj mam rov qab tuaj toj siv ntxiv. Ua yau, tsam tau muab tsis laib thiab. Ntsoov no na. Ces txiv neej qhov khoom li no na yom, mas kuv hais nej tias nej yuav tsum tau xyaum na. Nej tsis xyaum no ces nej yeej npuav tsis laib ib zaug li, nej yaim nej yeej hnia tsis laib ib zaug li na. Txiv neej qhov khoom li no na yom, ces koj txhob ntsia hais tias nws zoo li qhov, zoo nkaus li qhov chaw mus tso zis mas koj txhob ntsia qhov ntawd mas, yog koj mloog zoo li qhov chaw mus tso zis na, koj yuav tsis muaj ib zaug tias yog nws hnia tau koj tus txiv qhov khoom na. Qhia ncaj me paj rau qhia tuaj ceeb na. Ces koj yuav tsum tau saib tias koj tus txiv qhov khoom mas nws yog zoo li ib tug keeb leej. Es koj nws hnia xwm mawm, zoo ib tug keeb leej ces yuav yaim yuav npuav yuav nwj. Dhau ntawd na, kha yav tas los thaum me paj rau xyaum, nej paub tias me paj rau mus npuav dab tsi? Tsis muaj keeb leej noj, tsis muaj keeb leej noj, nej paub tias npuav dab tsi? Npuav dib. Npuav dib thiab, yus yaim dib yus npuav dib. Npuav dib npuav lw. Ok, me paj rau tsis npuav cov no vim cov no ces loj dhau, lub taub hau kwv twb tsis yog no, taub hau kwv nws nkhaus nkhaus no na. Ces npuav qhov no tshuv rau hauv ces loj dhau, ntuav thiab. Poj niam mas mej txhia mas lawv npuav tshaib mas tshuv tob xwb mas twb ntuav lawm ntawd. Meb Paj Zaub qhia nej tias ua ntej hais tias koj yuav mus nwj tus txiv na, ces koj tau xyaum na, xyaum li cas, xyaum yus muab dib ne, yus muab dib muab lwm, yus mus noj kees lees los yog tias koj npuav ib qho dab tsi los xij tab sis pem niaj ntev ntev lub yam txiv neej qhov khoom na, ces koj tau xyaum muab nws hlob mus hlob los, xyaum muab nws npuav mus npuav los, yaim nwj niag tom los li, koj tau xyaum li ntawd na. Koj xyaum ua li ntawd no ces ua rau koj tus nplaig thiab ua rau koj lub qhov ncauj ntawd no nws mos mos thiab nws muag muag lawm. Nws mos mos thiab nws muag muag lawm, nws muag muag lawm. Thaum nws muag muag li no no ces thaum nws muag muag lawm na ces koj thiaj yuav ua laib rau koj tus txiv qhov khoom no na. Ho yog hais tias koj tsis xyaum li ntawd, koj tam sim mus ua kiag ntawd rau koj tus txiv ces yeej tau, tsis tsis tau, tab sis mas yuav ua rau koj ntuav vim huv txwv tau tias nws tsis nyoos ne. Yog koj tus txiv yog tus neeg uas lawv tsis xab aj thiab mas ua, tsis tau qhov no, kuv mas kuv hais rau kuv tus txiv tias, koj txiv, thaum twg yog tias koj thiab kuv wb yuav ua li ntawd mas koj tau ntxuav koj qhov huv na, koj tsis ntxuav koj qhov huv ces kuv tsis ua rau koj li os. Kuv hais tus cev ntawd rau kuv tus txiv xwb os. Vim hais cas? Vim hais tias yog tias nws yuav nrog yus pw na es yog tias nws ntxuav tsis huv na, ces ua rau yus lub qa ntawm no nws a xej na, nej paub, nws a xej pem li hais tias nws muaj cov qab loo qhaus mus nyob rau yus lub qa na, ces ua rau yus lub qa no nws mob, nws mob nws voos tuaj mus ua rau yus mob a me da. Zoo ntawd ces khoom ntshai khoom poj niam ntshai khoom txiv neej. Yog hnub no koj xav kom neb lub neej sib hlub tshaj, yog hnub no koj xav kom neb txoj kev txij nkawm sib hlub tshaj qub, xaiv pem cov ntxuav no lawm. Xaiv pem cov ntxuav no lawm na. Cov ntxuav no yog cov ntxuav koj ntxuav mus a na mais rau koj qhov khoom ntawd huv tiag tiag thiab zoo tiag tiag na. Saib cov no tais kuv nej tias nwj hnia xwm npawm npuav ywj siab, nwj hnia ywj siab, kuv tsis dag nej, npuav ywj siab, nwj hnia ywj siab na, ok, npuav ywj siab thiab nwj hnia ywj siab li os, tshuav mus tshuav los los ywj siab. Ok no, mas nyob ntawm tus txiv neej no mas lawv cia koj, koj yog tus poj niam koj cia lawv ua ntau dhau lawm no ces ua rau lawv nkees na, lawv rhuav na. Nws zoo yam hnub no es koj puas txwm tau tias koj yog tus poj niam na yom. Kuv hais no xwb ces peb yog poj niam peb yeej nkag siab los mas. Cas nej yuav hais txog kev npuav es twb yog ua rau dab no xwb ne, has tsis hais txog qhov no mas tiag. Ok. Nyias ob yam li os, nyiaj los nyias, kev hlub los nyias, ok, ua li os, ua tsaug me hlub. Hais txog qhov npuav ntawm no ces tiag nej tias leej twg yeej txawj npuav lawm yom, tab sis mas tsawg tsawg tus thiaj hais tau yog me paj rau xwb. Ua tsaug txhua leej txhua tus, qhov chaw no. Ces ib yam uas nyob rau ntawm, ho tias kuv tseem nyiam noj qhov comment ho tias kuv yuav tau hais ces kuv tsis nco qab hais li. Tias toob rho li os. Tab tom hais txog ntawm qhov txij nkawm no yom. Txog qhov twg ne? Puas leej twg nco qab comment hauv no saib me paj rau tab tom hais tso. Txawj tham heev ntshe ua txawj zaws heev li os. Tij koj tias txawj zaws los yog tias txawj zaws na? Poj niam puas txawj xav thiab? Au, me tij koj nug tsis koj na. Poj niam twb yog neeg ib yam txiv neej thiab ne. Thaum yus xuas nrog nws, nws ua tus tsis paub tsis tas li. Peb cov txiv neej peb tab tab kaum peb tsis muaj caij, thaum muaj caij tsis ua zoo tab chim thiaj los hluas nkauj. Koj tias thaum, tus me tij no comment dab tsi no, puas hauv no, puas hauv no, tshooj tag me tij kuv tsis pom koj lawm, comment koj rov comment lawm. Poj niam ces yeej txawj yeej xav yam txiv neej hab me tij. Yog yus niam mos ua poj niam heev no puas ua rau poj niam laus sai? Poj niam mas laus tsis sai, ntshe koj laus sai xwb me tij. Qhia neeg dhau tsis kam, qhia neeg dhau tsis kam, qhia neeg dhau tsis kam npuav li os no. Thoj Mim, Thoj Mim, koj puas paub hais tias yog koj tsis kam npuav koj tus txiv qhov khoom ces koj tus txiv ces yuav muab koj pob nyiaj coj mus ntiav lwm tus los npuav koj tus txiv qhov khoom no Thoj Mim. Cas kuv tus es tos kuv cia kuv ib leeg tawm tsam nws. Cas kuv tus es tos kuv cia kuv ib leeg tawm tsam, hwv ntws lus hwv ntws lus xwb zoo li tsis paub xav li. Ok, koj tau share qhov live show no mus tawm rau koj tus hlub na, kom koj tus hlub paub tias wow, zoo li cas, es kom yus txhob mus tham tham hluas nkauj thiab. Los yog tias kom yus lwm hnub tam sim no mas yus tsis tau tham na, tab sis mas lwm hnub tsam yus pauv siab na. Paj Vwj Em nyob zoo, ok nyob zoo. Ua tsaug txhua tus no. Puas tab kuv tab tom hais txog qhov tias, puas tab kuv tab tom, Meb Paj Dob tab tom hais txog qhov hais tias yog kawg mas li ntawd kawg yam yog mas hlub. Koj tsis npuab nws qhov khoom ces nws yuav muab koj pob nyiaj cov nyiaj ntawd coj mus ntiab lwm tus npuab nws qhov lawm. Thaum ntawd koj puas khib siab? Khib siab tiag, thaum ntawd mas xov tsa riam mus nrhij kom tuag kiag xwb puas yog? Puas tab Meb Paj Dob nkaus tseem tham txog qhov, yog kuv nyeem nyeem cov comment ces kuv cia li tsis nco qab xyov tes, kuv tseem tham txog qhov twg ne, puas tab yuav mus txog qhov puas tab kuv tham txog qhov twg kuv tsis nco qab na. Kuv tham txog qhov twg ne? Txawj zaws npaum cas? Txawj zaws yog txawj kov txawj sua txawj zaws li no los yog tias txawj zawm no me tij? Koj comment kom khav os. Yog txawj zawm no ces hais tias nej hais tias txawj na. Yog tias yus tus txiv ua rau yus zoo nyob lawm ces tiag tiag nej hais tias tus poj niam tiag los yeej txawj zawm du lug na. Koj hais keej heev, ok ua tsaug me lub. Tes tag kuv hab tsis kuv tsis nco qab lawm, tab sis mas kuv yuav pib qhov tshiab vim tias kuv tsis nco qab lawm vim nej comment coob dhau ces kuv sib nyeem nyeem cov comment ces kuv tsis nco qab li lawm. Hi hi, tau cov poj niam zoo li no mas laj ua neej nrog heev, cas tsis muaj txoj hmoo ntsib tus haib thiab ua tau li koj ne. Me tij, hais tiag tiag hais tias tseem tsis tau lig rau koj na, tseem tsis tau lig rau koj vim tias hnub no koj los pom Meb Paj Zaub ntxov ntxov na, tsis tau lig rau koj. Share lawv qhov live show no mus rau nws los yog tias tab nws los lawv hauv no no ces nws yuav pom Meb Paj Zaub. Thaum nws pom Meb Paj Zaub hais li no ces ua mus ua los mus ua los mus ua los ces nws xyaum raws nkaus qhov no ces ua cas nws tsis keej keej xwb tiag. Khib siab tag kuv tsis nyiam ua li dev na. Khib siab tag kuv tsis nyiam ua li dev na, kuv nyiam li neeg xwb os. Ok, ua tsaug me hlub, kuv mam teb koj qhov comment rau koj na. Kuv mam teb, Meb Paj Zaub mam teb koj qhov comment rau koj. Me hlub, hais tiag tiag tias peb ua neej nyob na yom, ces tus twg ces yog nyob saum huab txaj huab thawj ces yeej zoo li dev du lug li os hlub os, yeej zoo li dev du lug li vim tias Meb Paj Zaub qhia ib qho me hais tias peb poj niam na yom, peb ua zoo nkauj tshaj plaws. Luag tej pom nej nyob hauv no, nej nyob hauv no nej pom Meb Paj Zaub du lug, tham qhab mus txog cov sab nraud lawv pom Meb du lug li os. Lawv yeej paub tias ua tus ntawd yog Meb Paj Zaub sav, ua Meb Paj Zaub nrov nrov hauv TikTok ua Meb Paj Zaub sav no na. Thiab tab sis mas lub sij hawm thaum tias koj los pw saum lub txaj lub chaw na, ces koj hle tsho du lug rau qab ploog xwb, ces koj thiab koj tus txiv thiaj pom koj xwb na hlub, koj tus txiv thiaj pom koj xwb no na. Ces koj yuav tau ua nim no tu koj tus kheej thiab dhau ntawd na. Ib qho koj tias tsis xav ua li dev os, ces Meb xav qhia rau koj na, qhov no tsis yog tias Meb yuav thuam koj, tab sis Meb xav qhia mus rau koj kom koj ua hloov yus txoj kev xav ntawm no na yom. Ib yam uas peb txoj kev hlub txij nkawm niam txiv na hlub ces yeej ua li dev du lug na. Meb hais li ntawd tsis yog dag na, tiag tiag na, lawv hais tias qhov dev qhov npua ces yog muaj tseeb tiag tiag na, yeej zoo li dev du lug na. Tab sis mas hnub no peb yog neeg na, peb muaj lub paub mais, peb yog neeg ces peb muaj txoj kev xav. Dev no mas hais nyob qhov tias hlub nws tsuas yog hais tias tsuas ua kom muaj me nyuam xwb na, hais nyob qhov li ntawd na. Dev mas dev tsis paub tias yuav zoo nyob los tsis zoo nyob na. Dev ces dev tsuas paub tias ok ntsib tus no ces ua, ntsib tus tod ces ua, ntsib tus pem ces ua xwb no na. Thiab tab sis mas peb ua neeg nyob ces nws muaj ntawm txoj kev xav hais tias ok yus yuav ua li cas kom yus tus hlub ntawd nws zoo nyob tshaj qub. Yuav ua li cas kom yus tus hlub ntawd nws zoo nyob tshaj qub, yuav ua li cas kom nws thiaj tsis txawm tham hluas nkauj, yuav ua li cas kom yus thiaj yog ib tug niam tsev uas yus tsim nyog rau nws txoj kev hlub thiab no na hlub. Nws zoo li ntawd los mas yuav tau, qhov no mas niam laus hais xwb, yog tias koj puas nyiam, tab sis mas niam laus xav qhia ib lo lus rau koj hais tias yus hloov txoj kev xav ces yus txoj kev sib hlub ces hloov neb no na. Ok, es tsis txaj muag no, hais txog daav kev sib hlub no xwb ces tsis txaj muag li na. Yeej meem ua tsis txaj muag li na. Kuv ua tsis tau li os, es kuv tus txiv thiaj tham tham hluas nkauj os, tab kuv ua tsis tau os. Xyaum xwb mas hlub, yeej tsis muaj ib yam hais tias koj nyuam qhuav pib kiag koj yuav ua tau rov rig na. Txhua txhua yam ces yeej yog hais tias koj xyaum los pais xwb, yus xyaum los ces yeej keej xwb na, puas yog? Xyaum los ces yeej keej, tsis tau xyaum ces tsis paub na. Es tsis teb kuv li os hlub. Me tij, thov txim hais tias koj sau cas nyob hauv no lawm kuv twb tsis tau saib koj qhov no. Hib hib nrhiav ib tug ua tau li koj hais rau kuv no kuv xav hloov tswv. Au, tseeb, siab ua neeg zoo nraug, ua neeg zoo nraug tso. Me tij, qhov no ces yog qhov tias kuv xav kom es koj los hlub koj tus niam tsev tshaj qub na. Txhais tau tias koj yuav tau qhia nws mus rau dab no na es kom nws hlub neb sib hlub tshaj qub na. Tsis yog hais tias kuv qhia no koj yuav mus hlub lwm tus no, ua li koj ces kuv kuj lees tsis tau thiab. Vim tias kuv lub paub mas ces tsis yog tias kuv yuav los qhia kom nim no nej mus tham hluas nkauj, vim tias kuv tsis yog tias los qhia kom hais tias nej tus niam tsev tsis zoo tsis zoo no nej mus tham hluas nkauj, tsis yog li ntawd na. Nej nkag siab yuam kev, kuv yuav los qhia kom nej keej tshaj. Yog hnub no koj tus poj niam tsis tau keej, se mus laj laj kom koj tus poj niam lawv paub tias wow, tus pog no qhia li no, wow, nyob rau hauv no kawm tau ntau tsav ntau yam heev, yuav tau ua li no mas yus tus txiv thiaj hlub yus, tus txiv thiaj nyiam yus no na. Xu xu siab. Ok, nyob ntawm koj xwb hlub. Koj tus tshuaj npauj npaim puas pab zoo dab tsi? Hlub, tus tshuaj npauj npaim ntawm no no ces